psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, out my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. Assalamualaikum, halo teman-teman, jumpa lagi dengan Kesha Ninja. Di video kali ini aku akan membuat Indonesia Squishy Tag. Nah, jadi sini aku udah ada requestnya. Ini aku kredit by Lendi Dayat ya. Jadi di sini udah ada berapa nih, banyak. Langsung aja kita mulai, let's get started. Yang pertama itu squishy terfavorit. Untuk squishy terfavorit aku punya ini, itu panda ban, pink panda ban, panda headband juga ya bisa. Next, yang kedua itu squishy termahal. Aku pilih domba galaksi, tapi ini aku nggak tahu namanya apa. Maaf banget kalau di video ini cepat-cepat. Next, langsung aja ke yang ketiga, squishy terbesar. Untuk squishy terbesar aku punya ini. Ini tuh hamburger. Next, yang keempat itu squishy paling jerawat. Untuk squishy paling jerawat aku punya Hello Kitty Cake Roll. Nah, aku jarang nge-squish. Ini atril tagnya nih aku bikin sendiri. Next, yang kelima itu squishy paling terhard. Untuk squishy paling terhard tuh aku nggak punya, cuma aku tunjukin yang padat aja ya. Aku punya ini Hello Kitty sandwich. Sorry. Next, aku tuh squishy yang paling sering dibawa pergi. Aku sebenarnya banyak, cuma yang paling sering ini mini lemon. Next, squishy yang squishy terslow. Untuk squishy terslow aku punya ini corn ice cream. Sebenarnya ini ice cream jumbo, cuma ini kan cornnya. Dia super slow banget. Tuh. Next, untuk all shop squishy terfavorit. Untuk all shop squishy terfavorit aku paling suka Momo Kapi. Next, squishy warna merah. Untuk warna merah aku pilih strawberry. Dan untuk warna putih aku pilih shortcake. Nah, jadi segitu aja videonya. Jangan lupa klik tombol like dan subscribe bagi yang belum. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe channel ini dan like kalau kalian suka videonya.